na inisampay tanuruno Allah. Sabab, sagyang ko tuwa ka panggugudat tanuro na adna mga tawas iko kapwa ka mau Ramadan, na ungaya iran mambu, o di ina pangarapiran, au ba kami bumambus sampay na ko Ramadan, au sampay kami ko Ramadan, nagpagamal kami sabenar. Ugaid na miya ka umaso Ramadan, nakatiiyat taman sa miya tempustan wagyang kaiyasawlan taplak, naupaguntula, nadatanos sila na may pagpeda. O kaya pa ka umau Ramadan, nakatiiya mi kutubat tanokman na datanos sila na may pagpeda. Eno to, na pumbalo yang kau tawas siya tako ginawang kaino tanos siran dami pagpeda, katianaan siran apa niyakit. Naupama kasi iko kipumbugan tanoro nawasiat ko mga ginawa tano na dingko to di ipamimikiran na ay man to na pamumulos suda ugak kababagong barian. Kamiya inisampay ka ko Ramadan na miya ka Ramadan ka. Nakatiiya miya umapman su Idil Fitr na mini pagpudaakap man su mga urip panu Allah. Na inshallah na ayakap piya ini na tutuloy na kad na miya babad ka. Tataros na kad na dapat iyo. Oh. Na, ikadua mga urip panu Allah ay nang kaapag inang katano ko mga ginawa tano. Na adna mga tawas iko kapwa ka umau Ramadan ko dan yang pankapakataling umah. Napamikinaniran sa taman sa miyat pero irang ko Allah sa diranon di ka pamangniya ko Allah. Kadna nami nasampain kaming kakor Ramadan. Namiya ka umas Ramadan. Nakatiiyat taman sa yamaananian nasisita no sang kaya Idil Fitr. Kami atimpus tano sa Ramadan. Na ipagpangusyat tanwa ng mga ginawa tano. Aad na mga tawada makap Ramadan. Na taman sa miya ka umagyang kaya Idil Fitr. Pagaysa, inusirano to na makap Ramadan. Na taman sa miya ka umas Idil Fitr. Na kanaubas sila na matag. Kaya na anak paniyakit. Kay manto na miya sulakiran din na susirungo din tingali. As imang korka nun na upama ka tunay ni ba si ikaw kay pambugan tanong na panguyat ko mga ginawa tanong na din ko to di maprogurugud ginawa ko untong ang panapalapan nakaad na misok kamirwar ka kada ka pa na mau kapatay na timing ikaw nari sama no to mga uri panwala na si ikaw kapwa kabelangat tanong o kapambugitan no sa rugudan Ako pakaya mabaloy ay pangusyat tano ko mga ginawa tano. Sagyang kaya pa ka umarakat tano o Ramadan mga uray panawala. Nagyang kaya Ramadan, nakatiya mga ulama tano ay. Namiyakat taling umarakat tano. Natotoo sinyo, kaupaguntula, na adun na dawa pagnas ak kailangan nakatukawan ka. Inuto, namiya ka umas Ramadan, na isa akya pa ka kita siyo mga ulama, kati ang mga guru tano, na training nga amit training ang tano, na ayak kaya banto ka na may training, na si Ikoreano, kaya pa ka training yan, na supi trainingan yan, na may implement yan. Ay, napaganaya pagaluin tano ron si mga uripan wala ay nindaw rakat tano o Ramadan, na nakapangalimu. Aswada nakaparwami pangaling gagaw niyan na may pangalimo yan si iko katawan niyan nakararagnan. Nading kasibut man nasakya pangaling gagawang kako Ramadan. Namiyak kabuka ataw nakialipatan nakasusiringan nakaakapipiluan. Nakialipatan nakasusiringan nakaaditibayo. Hey, oripan wala ka amay kaya buwak at keto ng kakiran na Ramadan na ayak para teya koron na titanday manoy sa Ramadan na kaagtan sila nakapanayong kayo. Napagiraw ka mabuan na yun, next na Ramadan, pang nita wala ta, lakabawarong maniba natin. Daw buwak kaya agtan. Nay, isa na sikrito ay ni Pangandura ka tanong Ramadan, nakatiyam kaya mga guru tano. Ino to, nasigari ko kapag kalutaon, nakatawa na ka, ino tano man nagpiya ka pagumus.
Asiko kaya pamuasatan no namiyakap lagi deso kawasay puro agusyaki utwa pagkameramran. Asiko tandayo saulan na umanagawi na palayasiran nakapipiyakan, palayasiran MT. Eno to napiyaki gedam raka alam belumamba akati iso magagedam o mga tawa kararaganan. At tadi sa mga ulama ini na agnamya panutuda sa katawa mama au di ko karibat na isa ini ko piyang adadayuan ako para piyaya na si iko kagaano kipagpanguyatan tanoron si iko mga ginawa tano na miya kaysa na madidiya mong siran agus mga dayo iyan na inisaniran wan tonaon ni pagkababayaan yan. Tonaon ni pagkababayaan yan sa iko din yan di ikapaginataw si isagyang kaya dunia. Hey, na isa apitero yan na pagkababayaan yan mga uripan wala na pagkaor. Kung mana pagkaor, ari sulutan, pagkagutom. So kaya nagaruwari yung mga sahabi, tabi sa mga guru ay, miya nagiran na aya pagkababayaan yan na so pagkaor na pagkagutom na isaw to ay ni pamamasayran. Kaino ito ay ni pamamasayran, kakagya so pagkababayaan yan na surang o pagkababayaan nila. Madidi, so kaya giyuto niyan na dairanon dinatantang. Na to na iniban na piyaki liwan na ganiranon na tigubaguwa basa. Piya to na iniban na kaya ipirano na kami ang mamasasiran. Pagarya, inong kaini pagkababaya isokaor. Na ayaki garya kagaano kapagpakaribarangon. Na ayay ni sambagyan. Na kanaman at tiginobayin wakang pagkababaya isokaor. Kaapiyawad na kakanakan na di ako di ingutama. Kaayat tigi na sekreto. Akapagkababaya si iko kaor. Na andyan na tigi ni kagadam ako kaor. Na miyagadam akan sumagagadam o mga tawa kikararaganan. Na andyan ni kagadam ako kumagagadam o mga tawa kikararaganan. Na uwad na kaparwami pangaling gagawakan na may pangalimu akang kiran na miya sugu akan na ginawa ko sa ipangaling gagawakan siran na ipangalimu akang siran. Sama no to na pa makakalutan na miya ka ayon na kundi o Ramadan na. Kaya niyo inam siya kababaya ka magdam yan. Nakagiyat tabi ako makasapulo na sa kakawasay puro ararautan niya na along yan nakalamba lumamba. Nakataong ko na mabuna baso siringan na ka na lamba lumamba kabapulutang kamabu.